Ah, me zo ganet e Santeg. E Siviril. Ja, avec 55, komañset da... Da labourat. Parce que distag fournisseur Herriot da da C'hastor, quoi. Autrement, ton, ton métier était cheminot. Ah oui. Non, da sul, non, da sul da da zadr da sul, quoi. Allez, labourat 'barzh er magazennoù. Met an dall a veze des permanents, quoi. Par sizhun. Oui, lod a chome atav da labourat. Maçonnerien, peinturerien. Ça a été dur, hein? 1600 heures pep, pep hini, pep kastor a lakae fournis. Ah ya. Congé payé hag all tout quoi. Ah oui, ni en em coupe ket eus ar machinoù quoi. Ah ya. Il y avait un bureau, il y avait un bureau, quoi, hein, et puis bon, c'est monsieur Olivier Laurent qui s'occupait de... Ah oui, c'est lui qui... Chef bras. Betek, betek prenesoù d'an eur oa leun a... A zouar. An douar a... Henchoù, war an henchoù vez... Ah ouais, ouais, War an henchoù vez lakaet. Partout de lakaet mina, ar reiñ a récupéret da... Lakaet da sevel an tiez, betek ar ceinture, da c'houde brik. Sap, sap veze rekuperet ivez. Ouais, a c'hellan ket kreuzañ tout hein, da diskenn ar ivez. On deut amañ an ti a oa reset an hent. Bremañ emaomp ermet uheloc'h evit an hent. Ar meilleur labouret er gar. Ah ya. Ti emañ zo legumaj. Ah ya. Chauffeur. Chauffeur. Ah, chauffeur poids lourd. Ah ya. Ja, français da labourat ar sul. Pa vez pa vez rahe, a fin meus pak meus pak retard. En hoe ben de bakken meus tra. Nee, c'est mal oc'h ober sezonioù. Hein. Poent-se. Ec'h ober brik e war ar blasenn on. Poent-se. E Kervarkeu. Me, me pa labour, me pa en er gêr, eno ec'h ober brik. Evel an tiez. Ar machin a yoa evit ober. Un vibreuz, aze e brezhoneg, e galleg. Lakaat an bateau gant dour. Ya. E veze graet gant an, ar bal-daol e Ar veze... bal-daol, ya. Goulenn a rae ar gwez, lakaat ur machine spéciale. Ar sort. Hag ar stard anezho, quoi. Ya, c'est moule, oui, ya. D'ober anezho, quoi. Ja, ja. Lod eo ober la fondasionoù amañ, lod all a vez ahont. Tammig a doud a vez quoi. Est en all, kin ober brik. Ober brik. Hag ar sabl a teue deus pelec'h? Ar sabl an aod. An aod. Ha penaos e veze tennet ar sabl deus an aod? Ah, da da poent e bigi e c'hober. E krapo e galleg, tousegi e brezhoneg neuze. E grug. Ja, da hoe't diskargañ da ar c'hamion da gas e Rosko. E Rosko. M'occuper da vugale. Ja. Oh, ja. Ja. Komañset e fin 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 55, 1955. E komañset ar site hag en 56 eo bet an niver eo bet ar goañv spontus. Hag da c'houde oa ket kalz a labour er magazennoù e ranker dont amañ tammig da gomañs labourat dija kwa. Da gomañs tammig partout minañ hag ober a bep seurt hag aze aze oa war rim o tout an nec'h. Ya, da poent-se n'eo ket 35 eur e reomp hein. Non. Dek eur bemdez taol d'an nebeutañ, ya, hag ar sul just eo kwa. Ya. A vengleuz a-wechoù ober toull ar fondasionoù e tout ober an dourniañ. Ah ya. Hag a vengleuz e ya war an ta war an uhel. Ba pa ket a labour lec'h all war ar vengleuz. Ha da gomañs e peogwir eo bet ar amzer vall en 56 e vefe maze e oa tri pe bevar e vin pan deiz gant ar piker pan deiz. Ah ya. Ja. Ha tout an, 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 ar pignonoù zo get tout mein. Ja. Ar fasadennoù zo get brik. Oui. Oh, aze d'an nec'h war an tord war mein pezh a garer. Uhel war, war an tiez uzuel. Ha da gomañs p'on komañset on met da Geresplam da Wengleuz da Zeugebriand e ouiemp ket e vije bet autorisation da zont amañ, n'oc'h ket bet urzh atav pezh a garer. Hag da c'houde e tenne re aveit ganeomp hag e bet gwerzhet da Bloeno d'ober reñchoù kwa. Ya. Ha da gomañs em daou daou ar topiker er roud oc'h ket da roll met da ran ket klask per toullañ gant an erc'h. Masonerien, masonerien a ivez, div ekip masonerien a ya d'ober d'ober an tiez kwa, div ekip. Ha des, des manœuvres, des oa toerien, kilvizien, to, ja, toerien e tout quoi, platrier. An da eo tout en équipe, mat eo an te kan ouvrir, bet da tout quoi. Ah ya, camion. Camion eo, ya, ya, ya. Bremañ oa chafotaj atelier quoi, da sevel a pignonoù, a fasadennoù eget d'ar mesure, met gant brik quoi. En-dro da prenecher. Ah ya. Ya. Echafodajoù e koad da poent-se neuze? E oa e koad an echafodaj ne vo ket e... Oh ya, ya, da poent an imenailh. Gant kordennoù... Ya, perchennoù hir. Ya, ya, gant kordennoù staget gant... Just. Na eo spontus. Ya, ya. Hag war en oer, moer, da ober supportiñ quoi. Oh ya, ni ar c'hoataj a ya muioc'h des spécialistes quoi. Ni a gouez d'ober manaf, lor bein de tro war ar fondationoù ha tro-se quoi. Ya, ya, ha neuze blasenn brig a ye ar gar, e reemp brig. Ya, da neuze atav kever Kervarkeun, eno 'm eus bet graet tout ar brigi. Kervarkeun zo bet graet eno, ha ni 'mo graet voul ivez kitez kadamañ n'eo ket aes ober un tachad plean, plean d'ober. Hag eus profitet eo ben quoi. Hag an eskennerez koad a ya eno ivez. E prepariñ an dourjeier, kad an dourjeier ha tout e veze graet ivez get an ouvrierion amañ. An dourjeier, ar prenecher ha tout quoi. Er c'hamion amañ just evit ar site quoi. Ya, ya. Ya, ya. Ma tout. Ha dischargañ tout an dourn, kargañ dischargañ tout an dourn. Labour, nac'h ya labour. Labour. An da zo mein tout bet rekuperet amañ. Ya, ya. Me 'm eus bet graet war moger fasadenn an hent unan unan anezhe mein amañ ivez. Amañ eo an afer zo bet amañ peogwir da Oui, mais un dra Ya, un terrain aze, amañ kwa. Ha goude lâret eo ben e refe anezhañ da ober muioc'h hag ar re-mañ ar re-mañ zo graet goude kwa. Goude, goude ti-dour. Goude ti-dour, amañ en deus roet evit ober un dek... Kar anezhañ ma n'eus ket roet ni omp ket bet amañ kwa. Emañ o an eil, an eil rumaj ma kiran. Hag e laboure bep sul hag e-pad ar vakañsoù ha tout kwa. Pad daou bloaz, daou pe dri bloaz. Ivizoù e teue va breudeur ha hag a gamaraded da sikour hag a gonte evintan ma kaeroc'h. Ya, met da poent-se e oa ket plasenn ar brikroz. Ah non? E veze graet e ti-dour, en ti-dour. Ti-dour. Ouais. En, en tu all, el ma, ma, ar memes tiez gant amañ en tu all. Neuze, an Eh ben, ar re-se zo komañset da... Attends. Karaoun ez eus muioc'h a diez evit amañ. Ah ya. Ah ya. Ti-dour quoi, dre en tu all da linenn. Mais memes tiez int. Ha goude e vez graet Kerbarkeu, ha goude e vez graet ar Bruyère. E vez F2 a yoa, F3, F4 hag F5. Ar re a zo en o-unan en tu all a ya F5. Aze e oa dister kaout pevar pe bemp bugel. Ah ya. Ya, a-benn kaout droad da, da gaout kar bras-se. Ah. Oh nann, n'oa ket ker an traoù. Da poent-se, oa les anciens francs, hein. An ti à peu près a yoa 2 millions 5. Mes oa ket netra bet da reiñ en añvaz. War da bae e veze kumeret un dra bennak bep miz. Hag ar priz a ya graet ha-pad pemp bloaz warn-ugent en deus ket cheñchet ar priz. Setu oa aesoc'h goude kar ar bae a ya gwelloc'h goude kwa. Setu evel-just oa aesoc'h paeañ da, da er mod-se. Lod a yoa du o micher e labourat hag a rea ar simant, ar brik, hag an traoù, ha lod all a rea peinture. Met da ziwezhañ o doa graet un espèce entreprise. Gant Laurent Olivier e-giz giz mestr kwa. Ha neuze ar re a yoa labouret a yoa paeet. E-lec'h ar re-mañ, ar re a deue bep sul hag e-pad ar vakañsoù a yoa benevol. An dra-se a servije e plas digas arc'hant kwa. Amañ e Kavarkeu ti-dour Gouedie, Keraliven et et au Bruyères aussi. Je fais les, je fais tous les les cités là comme permanent quoi. Ha Castor ouzhpenn quoi. Ah ben ya. Eurioù ho peus graet. Ouais, qu'ils avaient allié quoi. Kalzik a dud a chom souezhet dre ma ne zon ket oa fortunet. Mont 'ran da gontañ dezho va rezon, 'vel-se ne chomoc'h ket en eston. Setu aze evit petra ne fell ket din fortunañ. Ur pennad a zo em eus bet c'hoant ober al lez da ur plac'hig koant. Allaz poun goude 'm eus bet gwelet, 'vel ar re all ez oa dirollet. Setu aze evit petra ne fell ket din fortunañ. Ur poent zo bet.